Aniŋ kibaaroo doolu minnu ye a loŋ ko i be n faŋo bulu jaŋ. Foroyaa Newspaper duŋ fanaŋ na kibaaroo doolu, m be wolu samba la naa le. M baadiŋolu, bii kunto kibaaroolu, m be a foloo la daamiŋ, wo le mu dipiteelu niŋ IEC, i ko wolu le duŋ fanaŋ siita puru ka kataa ke ka a jiibee diaspora Gambia diŋolu minnu be tubaabuduu, i be kartee fayi noo la ɲaamiŋ. I ko duŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a kera nuŋ minister miŋ ka tiliŋo la kuwolu jiibee, i ka a fo a ye ko Faba Mbai, wo le duŋ fanaŋ ye a yitandi duŋ ko de Jammeh la maraloo, a ko marali jawoo le ti nuŋ. Aniŋ miŋ ka yaamaroo dii peresidaŋo la fondinkeelu la karoo la, i ka a fo a ye ko Seeku Mbaalo, wo le duŋ fanaŋ ko niŋ bankoo be yiriwaa kaŋ, a ko ɲiŋ ɲoŋ fitina siifaalu wolu ka kontinee bo la le bankoolu kaŋ taariŋ, ka ate ye a yitandi ɲaamiŋ. Almaami fandintaalu aniŋ Sheikh Mati Jawo, wolu le duŋ fanaŋ ye kumandiri ke Gambia mansakundaa la, puru i si ke moolu ti minnu ye a loŋ i be kuwolu seneyandi la moolu ma, ɲiŋ dalasi doolaari kodoo 200,000 miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dii dookuulaalu la minnu be dookuwo la tiliŋo la bundaa to, ate ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. I ko duŋ fanaŋ driver doo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le muta, a be UDP la motoo borondi kaŋ, i ko i ye a la kiitiyo duŋ faŋo tee le, a taata ɲaa wo ɲaa ɲaama, m be wo duŋ fanaŋ samba la naa le. I ye ɲiŋ duŋ fanaŋ yitandi duŋ ko de, Jammeh jamaanoo la duŋ faŋo, i ko boyinkandiri jamaalu, wolu le keta Gambia diŋolu la minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. Wo kibaaroo taata ɲaa wo ɲaa ɲaama, m be wo samba la naa le. Aniŋ duŋ fanaŋ moolu minnu ye a loŋ ko i be Jamani, minnu ka maamaŋ puru ka a je ko ka Gambia diŋolu tanka i kana i murundi ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu le duŋ fanaŋ ye Gambia mansakundaa kumandi puru i niŋ Jamani alifaalu duŋ si kacaa. M be wo duŋ fanaŋ samba la naa le. Aniŋ kibaari jamaalu, Voice Newspaper la kibaari kayitoo bala. Bii kibaaroolu duŋ fanaŋ kono, niŋ dipitee miŋ ye a loŋ ko, alisakatu chairmanoo miŋ ye a loŋ ko a be Mansakonko, niŋ a be kacaa soto la ka a ɲininkaa kabiriŋ i ye ate tomboŋ ka a sindi wo palaasoo to aniŋ bii teema, a ye muŋ ne ke a la moolu duŋ fanaŋ ye ɲaato domondiŋ, ali be n niŋ wo fanaŋ maakawo moyi la. M baadiŋolu, ɲiŋ kibaaroolu aniŋ kibaari jamaalu, m be ɲinnu le samba la naa le jaŋ. Ali be n sola la domondiŋ, niŋ m murunta naŋ ŋa naa suboo niŋ kuloo bondi ali ye ɲoo faŋo jaatoo to. Bari janniŋ m be duŋ na kibaaroolu faŋo jaatoo to, m be a foloo la daamiŋ bii, wo le mu kibaari ti miŋ ye a loŋ ko de, fondinkee doo miŋ ye a loŋ ko a taamata naŋ fo a futata DHK Radio to jaŋ, i ka a fo a ye ko Bakary Manjang. Ɲiŋ Bakary Manjang siyo be sanji 37. Bari moolu fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ Busumbala saateelu to, wo le duŋ fanaŋ ye a yitandi DHK la kibaari talaalu la duŋ faŋ ko de, a be koleyaa kuu baa le kono a ɲaa la karoo la, a ko a ɲaa buka i je, a ye waati taa le saayiŋ sanji 2, a ɲaa buka i je duŋ faŋo. Anduŋ a ko a ye lopitaanoolu miŋ duŋ faŋo bee maa ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu ye miŋ yitandi a la, wo le mu ko a be jaaraloo soto la daamiŋ, wo le mu bankoo ye banta la ti. Wo kamma la a ko a la moolu buloo mee koo beŋ, a be daaniroo duŋ fanaŋ ɲiniŋ na Gambia diŋolu duŋ fanaŋ bee bulu. Kabiriŋ kunkilinnaalu, fayee bundaalu, mansakundaa, minnu si a maakoyi noo puru ka a je ko a si a ɲaa jaara noo ɲaamiŋ, a ko a be lafi la wo le baake bayiri a la fondinkeeyaa ɲiŋ a maŋ tara diyaariŋ a la, a ɲaa mutata, anduŋ a si ke noo niŋ a finta bankoo ye banta la, i si a jaara noo ɲaamiŋ. Wo kamma la a ko niŋ miŋ lafita ka a deemaa doroŋ, i si ɲiŋ nomba kumandi miŋ mu 7630620, 7630620. Niŋ i ye a kumandi wo la doroŋ, i be a moyi la. A ko a be sulariŋ deemaaroo la baake. Ka faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n si tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo la miŋ ye a loŋ ko ŋa wo bondi Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala. Duŋ faŋ ko de, dipiteelu, Tabora Bojang ne ye a sabe, a ko dipiteelu, wolu le duŋ fanaŋ niŋ Independent Electoral Commission, i ko kunuŋ i ye taabuloo bula, i kacaata puru ka a jiibee Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko i be tubaabuduu, i be kartee fayi noo la ɲaamiŋ, ɲiŋ kartee fayi naalaa miŋ be ke la December karoo tili 4, bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. Ate ɲiŋ bundaa fuloolu duŋ faŋo, i ko i siita le kacaata puru ka a jiibee ɲiŋ kuwo be ke noo la ɲaamiŋ. Bari ali kana ɲina duŋ fanaŋ ko dipiteelu la ɲiŋ bundaa, i ye itelu duŋ fanaŋ sasi puru ka hadamadiŋolu la ɲantoo kuwo jiibee, aniŋ duŋ fanaŋ bankoo la marali kitaaboo la kuwo ka a jiibee, aniŋ ɲiŋ mansakundandiŋolu, aniŋ minnu ye a loŋ ko wolu le duŋ fanaŋ be marariŋ kartee fayoo la kuwo la, i ko ɲiŋ bundaa ɲiŋ, wolu le duŋ faŋ ka kuwo ɲiŋ duŋ faŋo bee jiibee. I ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko kabiriŋ kacaa ɲiŋ be keriŋ, ate ɲiŋ deputy chairmanoo miŋ mu Joe Colley ti, ate duŋ faŋo ye miŋ yitandi jee, wo le mu ɲiŋ ti duŋ ko de, puru Gambia diŋolu minnu be tubaabuduu ye kartee fayi noo December karoo, a ko a be koleyaa la baake, bayiri niŋ wo keta de, bankoo la luwaa la fannaa doo bi jee, a ko a be wo duŋ faŋo tiɲaa la, miŋ mu a la section 88 aniŋ section 39. I ye a ɲantoo soto le puru ite ye voters kaatoo soto ka kartee duŋ faŋo fayi. Bari a ko niŋ i naata a jiibee duŋ fanaŋ bankoo la marali kitaaboo kono, a la section 88, wo ye duŋ faŋo ye miŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti duŋ faŋ ko de, dipiteelu ɲanta minnu tomboŋ na bankoo kaŋ jaŋ, a ɲanta ke la dipitee 48. Anduŋ wolu duŋ fanaŋ be bo la constituency le ti, minnu ye a loŋ ko i be ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. A ko anduŋ niŋ a ye a tara i lafita puru ka diaspora duŋ fanaŋ daa dundi ɲiŋ kono, a ko wo duŋ i be constituency le yele la wolu duŋ fanaŋ ye. A ko wo duŋ fanaŋ be laa la moo luulu le kaŋ munnu ye a loŋ ko i ka wolu tomboŋ ne puru peresidaŋo le ye wo semboo soto puru ka wolu tomboŋ, ka i kafundi ate ɲiŋ tombondiri dipiteelu duŋ faŋo ma, ka a banke ɲaamiŋ a la saataroo to, wo dipitee buŋo ɲiŋ duŋ faŋ kono jee. Biriŋ ate ye a la kuwolu duŋ faŋo bee banke, nominated National Assembly member, miŋ mu Yakumba Jete ti, wo duŋ fanaŋ ye a yitandi duŋ faŋ ko de, niŋ miŋ ye i la miiroo duŋ faŋo kalasa, i ye a jiibee, i be a je la duŋ faŋ ko de, IEC ka ɲiŋ miŋ fo de, a maŋ jara puru i ye dipitee, i ye marali kitaaboo ɲiŋ duŋ faŋo muta puru ka a faliŋ. A ko miŋ bi jee wo le mu ɲiŋ ti duŋ faŋ ko de, IEC ye semboo soto le puru ka a je ko baŋ i si demarcationoo ke noo tundoolu la ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko i ye wo duŋ faŋo dii le la, niŋ i taata bankoo la section 50, i be wo tara la jee le miŋ ye itolu sembentiyaa wo karoo ɲiŋ duŋ faŋo la. Anduŋ a ko niŋ i taamata niŋ wo semboo ɲiŋ na, a ka munta ko wo be section 88, a be wo duŋ faŋo buruka la le, ko ate duŋ faŋo ye a dante ɲaamiŋ. Wo kamma la duŋ faŋo a ye ɲiŋ yitandi duŋ ko de, diaspora Gambia diŋolu munnu be tubaabuduu, i la karte fayoo ɲiŋ bankoo kaŋ, a tuta IEC duŋ faŋo le bulu, bayiri i ye kuwo bee noo le puru ka a ke ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo to, ko Yakumba Jete duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. Ate ɲiŋ IEC la chairmanoo duŋ fanaŋ naata jaabiri ke wo karoo la, a ko itolu duŋ fanaŋ be kaŋo fayi la moolu ma le munnu ye a loŋ ko loyal le mu i ti, anduŋ i ye banku marali kitaaboo loŋ ne. A ko i niŋ wolu duŋ fanaŋ be kacaa la puru wolu si i yaamari ɲiŋ fannaa ɲiŋ duŋ faŋo la. Bari biriŋ ate duŋ faŋo ye wo yitandi, a ko a maŋ lafi puru i ye tara ɲoo saba la doroŋ, ate wo dipitee buŋo ɲiŋ duŋ faŋ kono. I ko ate ye miŋ yitandi, a ko itolu loo dulaa, wo le mu ka a jiibee i be muŋ ne ke noo la puru ɲiŋ kuwo si ke noo bankoo ɲiŋ duŋ faŋ kaŋ. Biriŋ a ye wo fo, Speaker miŋ be jee, Mariama Jack Denton, a ko a ye hani maŋ sika soto wo karoo la, bayiri dipitee buŋo ɲiŋ duŋ faŋ kono dambaa, moolu bi jee le munnu ye a loŋ i la londoo fanuta baake bankoo la luwaa la karoo la. Woto a ko niŋ a ye a tara i be suulariŋ wolu la, i niŋ wo moolu si ɲoo moyi noo le puru ka a je ko wolu fanaŋ si i maakoyi noo wo fannaa ɲiŋ na. Bari saayiŋ teŋ de, Yakumba Jete ye miŋ yitandi wo le mu ko, kuwo ɲiŋ be laariŋ IEC kuŋo le kaŋ de. Bari IEC duŋ fanaŋ na vice chairmanoo, wo fanaŋ ko i maŋ lafi ka kuu ke miŋ be bankoo la marali kitaaboo tiɲaa la. Woto saayiŋ, lamoyiroolu be ke kaŋ ne, itolu niŋ muŋ kuu le be finti la wo karoo ɲiŋ duŋ faŋo. Biriŋ baroo to, m baadiŋolu, n si jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Mustapha Ceesay ye miŋ safee Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala. A ko Saihou Mballow, miŋ ye a loŋ ko ate le ka peresidaŋo yaamari fondinkeelu la karoo la, wo le duŋ fanaŋ ye a yitandi duŋ ko de, ɲiŋ fitinoolu munnu ye a loŋ ko i be keriŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ko a maŋ ɲaŋ na ke la mooyi terema kuwo ti, bayiri niŋ a ye a tara bankoo be yiriwaa kaŋ, a ko a ka munta ko ɲiŋ ɲoŋ kuu siifaalu, wolu duŋ fanaŋ ka semboo soto wo bankoolu kaŋ ne. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee duŋ faŋo de, ɲiŋ technology, wo le mu ɲiŋ jamaa labaŋ jooraŋolu, a ka moo jamaalu le la londoo duŋ faŋo fanundi. A ko wo duŋ fanaŋ maŋ naa ɲiŋ criminaloolu to kooma de, bayiri wolu duŋ fanaŋ be kuu jamaa le karaŋ kaŋ bankoolu kaŋ taarinke. A ko niŋ i ye a jiibee duŋ faŋo United States, wo le mu Amerika bankoo kaŋ ti, a ko i ka tara jee le, i ye moo je miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋo faa, walla a niŋ jooraŋo duŋ fanaŋ ye naa, a ye finti moolu kaŋ, a ye lafi puru ka moolu muta ka i faa. A ko a maŋ ke Amerika dambaa duŋ fanaŋ ti, bari hani Canada aniŋ Germany, ɲiŋ ɲoŋ kuu siifaalu duŋ faŋo, a ko i semboo warata jee baake, ko ate duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. Wo kamma la duŋ faŋo a ye ɲiŋ yitandi duŋ ko de, waatoo doolu bi jee niŋ moolu be siiriŋ i la buŋolu kono Amerika, i ka kiditiyolu je le munnu ye a loŋ ko i ka naa i niŋ i la kidoo, i ye boyi moolu kaŋ i la buŋo kono, i ye i la feŋolu bee taa i bulu, i buka naa daŋ wo dambaa duŋ fanaŋ na, i ka lafi ka family ɲiŋ duŋ faŋo muta, puru ka wolu duŋ faŋo bee faa, ko ate ye a dante ɲaamiŋ. Wo kamma la a ye yaamaroo dii Gambia diŋolu duŋ faŋo la, puru i si paree, i ye i faŋo dedaa baake, bayiri bankoo ɲiŋ be yiriwaa kaŋ ne, anduŋ kuu damaalu, wolu si ke noo ɲiŋ criminaloolu la karoo la, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Wo kamma la a ko a be Gambia diŋolu duŋ faŋo yaamari la, puru i si tara i ɲaa yele la waati wo waati, puru ka ɲiŋ ɲoŋ kuu jawoolu ka i korosi ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko niŋ i ye kuu jawoolu duŋ fanaŋ je, i kana i deyi a kuwo ɲiŋ na de. Bari i si a kata puru i ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ diyaamu. Bayiri a ko poliisoolu te tara noo la karoo duŋ faŋo bee la, woto moolu duŋ fanaŋ ɲanta loo la le, puru ka a je ko ka kuwolu kankulaa, niŋ i ye a kalamuta daa wo daa, niŋ kuu kuruŋo lafita ka ke. Ate ɲiŋ Saihou Mballow, i ko a ye ɲiŋ kumakaŋo fo branch, miŋ ye a loŋ ko Kere Fatou programoo ɲiŋ ka ke wo le to. A ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, ɲiŋ ɲoŋ kuu siifaalu a ko a si siyaa noo le bankoolu kaŋ munnu ye a loŋ ko yiriwaalu le duŋ fanaŋ bi jee. Ate ɲiŋ Mister Mballow duŋ faŋo, a naata continuer ka a yitandi duŋ faŋ ko de, moolu ɲanta i foɲo la ɲiŋ na le ka a fo ko, nte la haaji ti jee, a maŋ ke n na business ti. A ko ɲiŋ mu bankoo diŋolu bee la suula kuwo le ti, puru ka a je ko kayiroo niŋ tenkuŋo ye soto. Woto a ko moo bee le ɲanta ka a je duŋ faŋ ko de, i ye loo ate wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo la, ate ɲiŋ Mister Mballow duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. Ate ɲiŋ Mister Mballow, a ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, niŋ i sobita moo la miŋ ye a loŋ ko moo kuruŋo le mu, anduŋ a be i la dandaŋolu la, walla a be i la suwo le duŋ faŋ kono. A ko i ye a kata i ye poliisoolu kalamutandi ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, a ko wo be a tinna la le duŋ faŋo, wo be a tinna la le ɲiŋ ɲoŋ kuriyaa siifaalu, walla ɲiŋ fitina kuwolu minnu ye a loŋ ko i ka ke bankoo kaŋ jaŋ, a si talaa noo ɲaamiŋ, ko ate duŋ ye a yitandi Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala. Ajo, i ko soojaroo le meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la nuŋ Gambia la kantoo buŋ to le nuŋ jaŋ. Aniŋ Kumu faŋ i ko i ye a bayi le de ɲiŋ temboo. Ɲiŋ mansakundaa meŋ be looriŋ wolu ye a bayi le. I ko niŋ Kumu faŋ ɲiŋ temboo la de, i ko ate a ɲaa be tilindiŋ kiitiyo la le meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ a ye Gambian passport soto meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa de. I ko ɲiŋ moo i ye a tuumi kuwo meŋ na faŋ, i ko wo le ɲiŋ ti, i ye a tuumi kuwo meŋ na, i ko a ye Gambia la luwaa tiɲaa le meŋ ye a loŋ ko a niŋ immigration la luwaa taata, i ka a fo meŋ ye ko section 31 aniŋ 32. I ko a ye ɲiŋ luwaa tiɲaa, i ko Omar Sadio ye a ke nuŋ October karoo tili 22 le nuŋ, 2018. I ko a naata naa ka meŋ faŋo ke faŋ, a ye falindiroo ke a la wuluu kayitoo faŋo to le. I ko a la wuluu kayitoo meŋ be jee nuŋ, wo le, a wuluuta nuŋ April karoo tili 24 la, 1984, bari a naata naa ka a safee ko ate wuluuta nuŋ April karoo tili 10 na nuŋ, 1984. I ko muŋ ye Inspector General of Police, muŋ ye a ɲaatonkayaa nuŋ jee, i ka a fo le ko Sergeant Ousman Touray, Gambia Police Force. Seedoo fanaŋ i ka a fo muŋ ye ko, seedoo sotota jee i ka a fo muŋ ye ko Bakary Saidykhan. I ko Bakary Saidykhan a ye ɲiŋ tandi le, i ko moo le fanaŋ mu a ti meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la nuŋ Gambia Immigration. Ko a ye ɲiŋ tandi le ko de, ɲiŋ moo la application o faŋo, muŋ ye a taamandi nuŋ, i ka a fo le ko Sergeant Ousainou Touray. Seedoo tententa fanaŋ de ka ɲiŋ fo. A ko moo meŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi teŋ ne de, a ko wo naata naa ka tooɲaa fo ate ye kumakaŋo to ka a tandi a la ko de, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ a loŋ faŋ a wuluulaalu bota daamiŋ. A ko bari wo naata ka a tandi a la ko a barindoo i ka a fo meŋ ye ko Yusufa Saɲaŋ, aniŋ Kumu, wo naata ka a tandi a la faŋ ko a la dimbaayaalu, wo naata ka kuma fo a ye meŋ be dendiŋ a la dimbaayaalu keeɲaa la faŋ. A ko i ye a tandi a la faŋ ko i ye ate bondi a baamaa koto le kabiriŋ tumoo muŋ na a be dooyaariŋ, musu kafoo doo i ka a fo muŋ le ko Kaɲeleŋ, ko i ye a bondi saatewolu to i ka a fo daamiŋ ko Kacci. A ye a samba a barina saatewo to i ka a fo daamiŋ Kabakel, muŋ be Gambia jaŋ. I ko ɲiŋ moo ye muŋ tuumi teŋ, i ko a naata naa taa wo saatewo la nursery school olu to, a ye primary school fanaŋ ke wolu to, aniŋ junior school. Bari a maŋ naa tenteŋ noo ka taa karambuŋ baa to, i ka a fo daamiŋ senior school. I ko bari wo karambuŋ waatoo i ye a loŋ too meŋ na, i ka a fo le ko Seeku Saane. Hani bii moo meŋ fintita nuŋ seedeyaaroo to, a ye ɲiŋ fo de, a ko moo i ka a fo muŋ ye ko Omar Sadio, a ko wo naata naa ka a tandi a la kabiriŋ tumoo miŋ na a ye a moyi faŋ, i ko tombondiroo be nuŋ Gambia Armed Forces le nuŋ. A ko a naata naa taa ka fuuroo ke moo la, muŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Omar Sadio niŋ Kumu, ka wo la karambuŋ to kayitoolu taa ka wo fuu wo bulu. I si a je i be ate taa noo la ɲaamiŋ, aniŋ tombondiroo ɲiŋ be keriŋ Gambia Armed Forces. Seedoo tententa hani bii de ka ɲiŋ fo de. A ko i naata ka a ɲininkaa fo ate aniŋ Salif Sadio meŋ ye a loŋ ko wo le rebel ɲaatonkoo ti, meŋ fanaŋ be keloo ke kaŋ puru Casamance a faŋ soto. A ko i ye a ɲininkaa fo a niŋ wo baadiŋyaa, fo i mu baadiŋolu le ti. Bari a naata ka a tandi ko baadiŋyaa wo baadiŋyaa te a niŋ wo teema fanaŋ de. Ɲiŋ immigration officer, a tententa ka ɲiŋ fo, a ko ɲiŋ ye moo muŋ tuumi teŋ, a ye soojaroo meŋ tuumi teŋ, a ko moo le meŋ ye a loŋ ko a ye Gambian passport o, a soto niŋ siloolu la meŋ ye a loŋ ko a niŋ tooɲaa fanaŋ niŋ luwaa maŋ taa, kaatu Omar Sadio maŋ ke too ti meŋ ye a loŋ ko wo le ate too ti nuŋ de, a be a fo la. Seedoo hani bii, i naata ka kumakaŋo tandi a la meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Omar Sadio la de. Muŋ ye a loŋ ko seedoo faŋo ne ye a safee. Bari prosecuting officer meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Sergeant Ousainou Touray, naata ka daaniroo ke ko puru a si ɲiŋ kumakaŋo tandi, bari defense counsel i ka a fo muŋ ye ko Lamin Badjie, wo maŋ naa ka soŋ puru a ye wo tandi. A naata ka a fo le fanaŋ ko wo kumakaŋo niŋ Kumu a be taa la tumoo meŋ na, a maŋ taa niŋ hame kuwo la wo temboo. Hani bii wo naata naa saabu faŋ, sinfaadaalu doolu faŋo taamata Lamin teema, aniŋ ɲiŋ seedoo de. Bari seedoo naata naa ka tenteŋ, seedoo naata naa ka loo a la kumoolu fee le, ka a tandi ko i ye moo miŋ tuumi teŋ, moo le meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Gambiyanoo ti. Defense counsel fanaŋ tenta ka seedoo ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna seedoo ko ɲiŋ maŋ ke Gambiyan diŋo ti. Seedoo ye a jaabi ko de, Gambiyan diŋyaa niŋ kuu mu moo suutiyaa la kuwo kono de, a be a fo la wo tembeŋ. Lawyer Lamin Badjie, wo naata naa ka a ɲininkaa fo ɲiŋ ID kaatoo, Gambia immigration le ye a dii a la baŋ, a ko a maŋ a loŋ. Lawyer naata fanaŋ ka a ɲininkaa, fo wo ate be a fo la le ko a ye ɲiŋ ID kaatoo meŋ dii a la, i ye a dii a la niŋ siloolu la meŋ niŋ tooɲaa maŋ taa, a ko a te a fo noo la kaatu i be a dii la a la tumoo miŋ na, ate maŋ tara nuŋ jee. Lawyer tententa fanaŋ ka a ɲininkaa, ka a fo a ye ko, a ye ɲiŋ moo meŋ tuumi teŋ, ite ɲiŋ kumu i ye a fo le ko a Gambiyanoo teŋ. A tententa a fo ko, a ko a si ID kaatoo soto noo niŋ siloo bee fanaŋ na de. Lawyer tententa ka a ɲininkaa fanaŋ, a ko a ye, woto i be a fo kaŋ ne ko doroŋ, ID kaatoo a ye a soto niŋ siloolu la meŋ niŋ sartoo maŋ taa. I ko a ye wo kumakaŋo jaabi niŋ buuɲaa kono, a ko haa. Ɲiŋ kiitiyo i ko ɲiŋ tembeŋ na faŋ de, i ye a deŋ ne fo Mee karoo tili 6 la, i ko kiitiyo be dati la talaŋ 11 somandaa la, a be a fo la nuŋ wo temboo la. Biriŋ boro doroŋ, baadiŋolu, n si jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo meŋ ye a loŋ ko, Voice newspaper la kibaari talaalu, wolu le duŋ faŋo ye wo safe. I ye a yitandi duŋ faŋ ko de, moo jamaalu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ bankoo kaŋ, minnu ye a loŋ musoolu le mu i ti. Wolu le duŋ fanaŋ ye a yitandi nuŋ ko de Jammeh la jamaanoo la, aniŋ i ye kuu jamaalu le duŋ fanaŋ ke bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. Ramatulahi Jawo ye wo kibaaroo ɲiŋ soto a le. Voice la kibaari kayitoo, wo le ye ɲiŋ kibaaroo safee, i ye a tandi ko, musoolu minnu ye a loŋ ko boyinkaŋo ka ke wolu le la nuŋ Gambia bankoo kaŋ, i ye a tandi ko hani saayiŋ duŋ boyinkaŋolu ɲiŋ duŋ be siyaariŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ baake le. I ko niŋ i ye a jiibee former president Yahya Jammeh duŋ na maraloolu ɲiŋ koto, i ye musu jamaalu le boyinkaŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I ko bari itolu duŋ ye a miira niŋ ka a tara ɲiŋ mansakundaa naata miŋ keta President Adama Barrow la mansakundaa ti, a ko boyinkaŋolu be ke la kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la taarikoo ti. I ko bari hani saayiŋ duŋ boyinkaŋolu be Gambia bankoo kaŋ jaŋ kaatu waati wo waati kibaaroolu ka finti le ka a tandi ko i ye musoolu boyinkaŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ ne. I ko niŋ i ye a jiibee duŋ fatamfansoo miŋ be jee wo le mu ɲiŋ mansakundaa niŋ nunto mansakundaa ɲiŋ, i ko wo time ɲiŋ duŋ, miŋ keta ate former president Yahya Jammeh duŋ na mansakundaa koto. I ko moo jamaalu duŋ jikita fanaŋ ko ate former president Yahya Jammeh duŋ fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate duŋ kuŋ kiliŋo faŋ ka musoolu boyinkaŋ nuŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ ne. Ɲiŋ musondiŋo duŋ ye a tandi ɲiŋ kibaaroo la, anduŋ i ye a tandi le ko a maŋ a too soobee faŋo fo fintindi kibaaroo ɲiŋ faŋ kono. A ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a boyinkaŋ nuŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ moo miŋ ye a boyinkaŋ nuŋ, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a daa be a la, ate duŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ a wuluuta le. A ko bari silaŋo duŋ wo le ye a tinna ko ate duŋ maŋ finti ka ɲiŋ kumakaŋo fo. A ko hani a maŋ ke a baamaa dammaa ti miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ keta nuŋ moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ soŋ puru ɲiŋ kumakaŋolu duŋ si finti moolu si a moyi. A ko bari ate kundiŋo faŋo silata le nuŋ kaatuŋ ko niŋ ka a tara a fintita ye a tandi, a ko ɲiŋ moo kaari wo le ye ate boyinkaŋ nuŋ, moolu duŋ be a jiibee la ɲaa doolu la miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara ɲiiɲaariŋ. A ko wo le ye a tinna ate duŋ fanaŋ siita, a maŋ soŋ na ka ɲiŋ kumakaŋolu fintindi ka a tandi ko i ye a boyinkaŋ ne. A ko kaatuŋ ko niŋ i ye a jiibee duŋ, musundiŋ doo futata nuŋ ate tooɲaa komisonoo to miŋ keta TRRC ti, miŋ ye a loŋ ko a too lonta Fatoumata Jallow la jamaaya niŋ tuumaa la. A ko ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a futata nuŋ tooɲaa komisonoo to ka a tandi ko, a ko former president Yahya Jammeh duŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a boyinkaŋ nuŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ ne. A ko niŋ i ye a jiibee wo keta nuŋ waati jaŋ ne la. Kaatuŋ ko ate Fatoumata Jallow duŋ keta nuŋ moo le ti miŋ ye a loŋ ko a nene bulata nuŋ bii jaŋ, wo le mu musu ɲiiɲaa tomboŋo, miŋ ye a loŋ ko saŋ wo saŋ ate former president Yahya Jammeh le faŋ ka wo ke nuŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Tuma la miŋ na ate ɲiŋ tuuma duŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le naata wo gaɲee ɲiŋ taa nuŋ. Ate former president Yahya Jammeh naata a kumandi ate wo koridaa bumbaa to miŋ be Banjul, miŋ keta State House ti. I ko tuma la miŋ na a ye a dii a la, a ɲanta ka miŋ dii a la. I ko woto le duŋ ate Yahya Jammeh duŋ ɲaata ka a ɲaa loo ate ɲiŋ tuuma kaŋ. I ko woto le duŋ a naata ka a la soldier-olu kii duŋ puru i si taa tuuma kumandi puru a si naa dankoo la ate wo State House to, woto le a naata ka a boyinkaŋ. I ko bari niŋ i ye a jiibee tuuma ɲiŋ keta a la tuufa, ɲiŋ keta a la waati jaŋ ne nuŋ, bari a maŋ haaɲi ka a fo nuŋ kaatuŋ ko a jikita ko wo time, former president Yahya Jammeh duŋ mu nuŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko luwaa be a buloo kono le, anduŋ fanaŋ semboo be a buloo kono, niŋ ka a tara a naata ɲiŋ kumakaŋolu fo, moo jamaa te laa la a la. A ko ate duŋ naata wo le taa. A ko biriŋ a ye tuuma duŋ na ɲiŋ kuwo je, a ko a fanaŋ a silata ko niŋ a fintita, woto niŋ ate diyaamuta duŋ moo te a lamoyi la. A ko bari niŋ i ye a jiibee duŋ hani saayiŋ duŋ boyinkandiroolu duŋ be ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ ne. A ko niŋ i ye a jiibee tooɲaa komisonoo miŋ keta TRRC ti, biriŋ 2019 saŋo la le i ye a dati ka ɲiŋ kuwolu jiibee ka feleeroo ke kuu la miŋ be dendiŋ ate boyinkandiroolu la minnu ye a loŋ ko wolu le ka ke Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A ko bari hani saayiŋ duŋ kuu jamaalu le be ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A ko niŋ i ye a jiibee ate ɲiŋ boyinkandiroo, ate wo nunto mansakee la mararoo koto miŋ keta ate former president Yahya Jammeh ti. A ko niŋ niŋ i ye a jiibee duŋ, ate wo nunto, wo Kanilai kunkoo miŋ ye a loŋ ko Kanilai kunkubaa miŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko musoolu ka taa garden dookuwo ke jee, walla i ka taa dookuu wo la jee. A ko niŋ i ye a jiibee duŋ, Yaya Jammeh niŋ a dookuu ɲoolu minnu ye a loŋ ko wolu le duŋ be nuŋ a la mansakundaa dookuwo la. A ko wo moo jamaalu duŋ ka ɲiŋ waatoo taa niŋ ka a tara musoolu bota i keelu koto, ka taa wo Kanilai garden to puru i si taa i maakoyi dookuwo la jee. A ko niŋ ka a tara ate ɲiŋ former president Yaya Jammeh niŋ a dookuu ɲoo, i ye musu wo musu je miŋ ye a loŋ ko i lafita a la, a tilibuloo la duŋ, i ka i buloo coodi soldier-olu ko ɲiŋ musu kaari, suutoo duŋ m be lafi la le puru i ye ɲiŋ musoo taa ka a kumandi, a ka naa naati moolu ye, m be daamiŋ. A ko i si a je wo jamaa duŋ keta nuŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ ne. Ate nunto, former president Yaya Jammeh la mararoo koto. A ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ fatamfansoo dammaa le bi jee kaatuŋ ko ate Yaya Jammeh faŋo, moolu naata a tuumi baake le ko ate duŋ moo le ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ ate duŋ ka boyinkandiroo ke nuŋ ne. Anduŋ a suulata musu wo musu la Gambia bankoo kaŋ jaŋ wo tumoo, a ka a soto le wo ye a tara a maŋ bataa. I ko bari niŋ i ye a jiibee ate president Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa koto, i maŋ ate tuumi de, bari ate fanaŋ duŋ na ɲiŋ mansakundaa koto duŋ, moo jamaalu le duŋ ka boyinkandiroo ke Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ waati wo waati duŋ, boyinkandiroolu ka tara fo la le kibaaroolu kono. I ko woto itolu duŋ ye a miira nuŋ, musoolu duŋ fintita ye a miira nuŋ. A ko niŋ ka a tara ate president Adama Barrow duŋ siita, boyinkandiroo duŋ be ke la kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la taarikoo le ti. Bari hani saayiŋ duŋ boyinkandiroolu duŋ be sele kaŋ ne. I ko kaatuŋ ko niŋ i ye a jiibee duŋ, ate hayimaroolu ye miŋ ke, walla kisikisiroolu ye miŋ ke, biriŋ 2013 saŋo la ka naa fo saayiŋ, ɲinaŋ saŋo 2021 saŋo moolu be miŋ kono. I ko niŋ i ye a jiibee duŋ, boyinkandiroo duŋ na kuwo duŋ be sele kaŋ dammaa le. I ko woto itolu duŋ fanaŋ be lafi la le puru mansakundaa duŋ se loo fee, ka a je ko boyinkandiroo duŋ se ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be baŋ na Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I si a je musoolu si a je ko kuu le miŋ ye a loŋ ko taarikoo le walla kuu le miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka baŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ ne fereŋ, ko Voice la kibaari kayitoo duŋ ye a safee ɲaamiŋ. Wo le tooɲaa ti, m baadiŋolu, saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, wo le mu bidaa kankulaa sotondi naŋ doroŋ, niŋ m murunta naŋ, n se continuer kibaaroolu la. Tooɲaa ti, m baadiŋolu, saayiŋ ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ, n na chairmanoolu puru ŋa i la dookuwo loŋ, ŋa miŋ daamuta n na kibaaroolu kono. Saayiŋ kunuŋ ŋa ali laahidi ko Mansa Konko la chairmanoo niŋ wo le ka naa kacaa soto line to le. Chairman Landing Sanneh, i niŋ baara, ŋa i kontoŋ DHK Radio. I niŋ baara baake, Mr. Dabo, baraka baake. Ok. N lafita i ɲininkaa la le, bayiri biriŋ i ye i tomboŋ, moolu jikita i la, i karita i fayi ko i ye wolu le ke i la moolu ye, i la naamoolu la i ka minnu joo. Ok, a baraka baake, ŋa lamoyirilaalu tentu, ŋa i jayi. Dookuwolu mennu ye a loŋ ko a keta nte la waatoo la biriŋ n naata ofisoo to. Niŋ dookuwolu ɲiŋ keta le, a be dendiŋ meŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko n niŋ n na moolu mennu bee be jaŋ, n na bulukafuɲoomoo la, wo le mu council members. Baawo niŋ i ye nte fo, nte niŋ mennu be dookuwo la, i ye counciloolu soto le, i muruta i ye staffoolu fanaŋ soto. M bee niŋ n na dookuwo le, so niŋ wo bee kafuta ɲoo, wo le ka a je ko Mansakonko Area Council ye dookuwo meŋ ke. Bari dookuu bundaa meŋ ye a loŋ ko ntolu ŋa ɲaatiliŋ meŋ na baake, wo le mu ɲiŋ ti ka feere landoo ke. Ntolu la dookuwo biriŋ n naata ŋa kumaasi wo le foloo la, ka feeroolu landi, ka a je ko ŋa meŋ tara jaŋ, mennu beteyaata ŋa continuer wolu la, meŋ ye a loŋ ko ntolu fee, kuu kutoolu le ɲaŋ na mennu ke la, ŋa i dundi kayitoo kono, ŋa i safee, ŋa i landi. Bari a maŋ ke komeŋ ntolu faŋo dammaa la miiroo ti. N taata moolu le kaŋ, ka moolu ɲininkaa. Itolu la yiriwaa bundaa, itolu suulata muŋ ne la? I si a je ko ɲiŋ yiriwaa miiroo bota moolu faŋolu bulu, itolu ye meŋ ɲininkaa, then wo ka ke feere bukoo ti, i ka a fo le strategic plan. So feere bukoo ɲiŋ UNDP niŋ wo le ye dookuwo ke, puru ka wo feere bukoo ɲiŋ dadaa, moolu ye i la miiroolu ke jee, musoolu, kewolu, fondinkewolu, dindiŋolu, yiriwaa bundaa dookuulaalu, alifaalu mennu be maraloo la, aniŋ mennu maŋ tara maraloo la, a bee. So, wo le naata ke n na feere bukoo ti, wo mu sanji 3 le ti. So, wo sanji 3 feere bukoo, m be wo le taamandi kaŋ. Yoo, sanji 3 feere bukoo ɲiŋ ye ɲaatiliŋ ɲaalu le yitandi, mennu ye a loŋ ko wolu keta suula kaleŋolu be jee le, mennu ye a loŋ ko i si a fo ko ɲiŋ suuloo de wolu hataatita le. Moolu be suulariŋ ɲiŋ na sansaayiŋ ne. Suuloo doolu be jee, moolu be suulariŋ a la, bari a maŋ ke suula hataajiriŋo ti. Suuloo doolu fanaŋ be jee, wolu mu suuloolu le ti doroŋ, niŋ a keta sansaayiŋ a beteyaata, niŋ a maŋ ke fanaŋ, a si waati bati noo le. So, ŋa i categorize wo ɲaama. So, suula hataajiriŋo, wolu kono meŋ be jee, wo mu minnaŋ jiyo. Minnaŋ jiyo mu moolu le suula kuu baa le ti, ntolu la maafaŋo la. Wo le mu jiyo meŋ ye a loŋ ko a seneyaata, moolu si miŋ noo a la, a si jaatakendeyaa sabatindi. Wo koolaa fanaŋ doo be jee, wo le mu futaɲoomoo keeɲaa ti. Wo le mu moolu niŋ moolu teema siloolu, ka ɲiŋ silandiŋolu ke, ka i juubee i be daa la ɲaameŋ. Karaŋo fanaŋ be wo le kono, jaatakendeyaa fanaŋ be wo le kono, puru ka kuma sutiyandi, aniŋ safaaroo. Because niŋ i ye a juubee, Gambia bee fuwaareyaa lookuta moolu la le. Yoo, bari a lookuta dulaalu ti ɲoo ti le. Yoo, santoo la, niŋ i taata ntolu la santoo la, Fuwaareyaa niŋ sotoo la semboo maŋ wara. Fuwaareyaa warata, sotoo la buloolu maŋ wara. I ka a fo le local economic development. So fannaalu mennu ɲanta wolu yiriwandi la, wolu fanaŋ be suula kuwolu le kono, meŋ ye a loŋ ko wolu mu hataajoo ti. So, comme biriŋ ŋa wo fo doroŋ, saayiŋ ntolu naata muŋ ne feere taa puru ka wolu ke, wo le mu ɲiŋ ti ka feeroolu taa ka i ko ŋa ɲiŋ bundaalu mennu fo, m be wolu pamaada la ɲaameŋ. Wo le m be loo dulaalu taa la ɲaameŋ puru ka a je wo dulaalu moolu la suuloolu ye topatoo jee. Wo kono ŋa boholoolu siŋ, n si a fo ŋa boholoolu jamaa le siŋ, maybe ɲiŋ waatoo kono a si taa fo a ye bohol woorowula ɲoŋ siŋ, ŋa meŋ siŋ. Bohol kiliŋ be wo kono, m maŋ wo siŋ, ŋa wo tara jee le bari ŋa a sembentuyandi, ŋa a fanundi, ŋa a warandi, wo mu Kayafu le ti. Bari Kayafu koolaa bohol doo be jee, meŋ si taa fo bohol wooro ɲoŋ, ŋa meŋ siŋ bankoo kaŋ. Wo kono Kiyaŋ Mandina be jee le, Kiyaŋ Jaane Kunda be jee le, Jaara Sooma Balajeŋ, Saara Samba, aniŋ saatee dantaŋ Minna doolu kono le, saatee doolu fanaŋ be jee. Tumandoo be a to m maŋ wolu bee muta noo hakkiloo to, bari saatee dantaŋ be jee ŋa wolu siŋ. Ŋa kuraŋo bundaa fanaŋ, puru ka kuraŋo bundaa yiriwandi, niŋ NAWEC ye m buloo duŋ ɲoo bulu, Jaara Sooma la quartier doo be jee, ka kuraŋo futandi jee. Wo mu daliiloo meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko Jaara Sooma be ke kaŋ saatee baa le ti. So niŋ i ye kuraŋo yiriwandi dulaalu to, a be fiiroo niŋ safaaroo yiriwandi la, because wo maafaŋo ɲiŋ, safaarilaa siyaata jee baake le, mennu ka naa marisee to waafiroo la. So i be a je la musoolu ka i la ice ɲolu dadaa noo le, jii sumaalu aniŋ wo siifaalu, i si i laa noo i kunto i ye naa waafiroo ke, safaaroo bundaa ye yiriwaa. Yoo, wo koolaa, na jii soto bundaa fanaŋ, jiyo bundaa ye be, a te miŋ na dammaa, bari jiyo ɲiŋ musoolu si naakoolu dadaa noo jee le. Backyard gardening, wo le mu i la kankaŋo kooma, i si gardenoo dadaa jee, i si a jii boŋ, i si i miŋ noo a la, i ye i la munafaŋ koteŋolu ke noo jiyo la, ŋa jiyo somba daameŋ to. Yoo, wo koolaa, karaŋo bundaa ŋa a fo, karaŋo bundaa ŋa special scheme le loo, Educational Trust Fund, Mansankoo Area Council ye mennu londi, comme ntolu le be a kuwo ɲaatonkayaa kaŋ, bari niŋ moo wo moo lafita i buloo bula la n fee jee, hani kodoo ɲiŋ meŋ be jee, a accountoo ɲiŋ maŋ tara Mansakonko Area Council la main account. Ŋa fansoŋ accountoo loo, ŋa management loo a la puru ka dindiŋolu maakoyi mennu ye a loŋ ko i la alifaalu buloo maŋ i koo beŋ, ka i la karaŋo bundaa ɲiŋ ke fasaari jee. Tooɲaa m buka a ke noo moo bee, bari niŋ ŋa, saŋ wo saŋ, n ka hapoolu londi meŋ ye a loŋ ko n ka wolu londi karaŋo doroŋ na. Dindiŋolu meŋ buloo maŋ i koo beŋ ka i faasaa. Yoo, wo koolaa, karaŋo la bundaa la métier karambuŋolu be jaŋ meŋ ye a loŋ ko i lafita taa la nuŋ faa la le. Ŋa dulaa fula bee wulindi, ka a je ko ka i faasaa ka buŋolu ɲiŋ dadaa, ka dindiŋolu samba naŋ jee, karannaalu ye naa jee, dindiŋolu karandi métierolu la. Girl Guide aniŋ Soma South Skill Center. Mansakonko Area Council la faasaaroo le puru yiriwaa be ke noo jee ɲaameŋ. Wo kono niŋ jee jooroo fanaŋ ye m buloo duŋ ɲoo bulu, ŋa a try fo i naata Mansakonko jaŋ. I ye karandiri bundaa soto jaŋ, ntolu faŋo ka dindiŋolu samba jaŋ ka i sponsor puru i ye karaŋo ke jee. So, n ka beŋ ka bundaalu mennu ye a loŋ ko i ka wolu doolu ke, ka fondinkewolu karandi métier la, n ka i samba naŋ, niŋ i ka m buloo duŋ ɲoo bulu, i si a je dindiŋolu si tara jaŋ, i ye karaŋ jaŋ, a te jari la i ye taa Kombo. I si wo ke noo. Yoo, jaata kendeyaa fanaŋ na karoo la, niŋ i naata a juubee, m bee be meŋ loŋ, wo le mu ɲiŋ COVID-19 ti. Mansakonko Area Council, niŋ i ye a juubee Gambia bee kono, m be Gambia bee la de. Dulaa te jee hani health faŋo maŋ intervention o commencé ntolu ɲaa. Biriŋ COVID fintita doroŋ, ntolu ŋa a kuwo commencé. Niŋ i lafita a kuwo tooɲaayandi la, niŋ i naata n na bundaa to, Mansakonko Area Council la bundaa to, i be feŋ tara, baana tara jee sansaayi. Ntolu ŋa wo dadaa kabiriŋ COVID fintita doroŋ, a maŋ karoo sii, ntolu ŋa campaign o commencé. Because ntolu la jaŋ, border le be jaŋ meŋ ye a loŋ ko border ɲiŋ, i ka na region o cross le. I ye bo Senegal la north, i ye taa la south. So, wo le ye a tinna biriŋ COVID fintita nuŋ, ntolu maŋ waati batu. N fintita le ŋa Mansakonko Area Council faŋo la, Senegal la kodoo bondi, n taata border to. Ka sensitization o ke, ka jooraŋolu fanaŋ saŋ, ka a dii moolu la, luumoolu to, ka kaciyaa ke. Wo le mu tooɲaa. So, Mister Chairman, i ye miŋ dookuu a siyaata baake, niŋ i ko i be a bee fo la a si ke noo, m be waatoo taa la, bari m be special programme o ke la miŋ ye a loŋ m bi naa la jee puru niŋ i ye kuu jamaalu kacaa. Ŋa a samba naŋ radio to jaŋ. Bari janniŋ wo to, m be ke, i ye ɲiŋ jikoo soto ko bayiri karte fayoo maŋ jamfa, ali la karte fayoo ɲiŋ. I ye jikoo soto ko i be i tomboŋ na le puru ka i ke chairman o ti kotenke Mansakonko Area Council. Anyway, ŋa wo jikoo soto le, ŋa wo jikoo soto le, because karte fayoo mu moolu le taa ti, moolu la ɲantoo le mu ka a juubee, itolu lafita meŋ na i ye a ke jee. Yoo, bari comme i ye ɲininkaaroo ke ɲaameŋ, nte la karoo la, nte ŋa wo jikoo soto le, ŋa a miiroo soto, aduŋ, comme meŋ be dendiŋ nte la regiono la moolu, i la lafoo kaŋ. Because nte ka kuu wo kuu ke, n niŋ n na moolu le ka a ke. So, wo ye a tinna ŋa wo lannoo soto, ŋa wo lannamaayaa soto n na moolu la. Yoo, n niŋ n na moolu le be dookuwo la, aduŋ m be kuu wo kuu la, n ka ɲiŋ meŋ bee fo i ye teŋ, n niŋ itolu le ka a ke. Yoo, so, wo le taamaayaa be m bulu, aniŋ a jikoo be m bulu ko, hani n loota bii bila ŋa katoo la, n be gaɲee la le. Ok. A baraka, chairman, ŋa i tentu ka i jayi. A baraka baake, a baraka. A baraka. Thank you. Ŋa a tentu ka a jayi, biriŋ ŋa a kalamutandi ɲiŋ kuwo la, a maŋ waati taa, bayiri a maŋ a kumandi nuŋ. A ye waatoo dii puru ka a je ko a si diyaamu noo a la kariti fayilaalu ye ɲaamiŋ. Woto ŋa a tentu ka a jayi. Biriŋ m bota woto, m baadiŋolu, n si tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ outgoing IEC chief, ICC i la alifaa baa miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye ko Fatou Bensouda, i ko wo le duŋ fanaŋ taata ka futa President Adama Barrow la. Ramatulaay Jawo ye wo kibaaroo ɲiŋ soto le Voice newspaper. Voice la kibaari kayitoo le fee ye a yitandi ko Fatou Bensouda miŋ ye a loŋ ne ko ate de mu chief prosecutor ti ate ICC. I ko ate le duŋ futata Gambia bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ biriŋ a futata Gambia bankoo la, minister la officeolu kono, minister miŋ ye a loŋ ne ko ate le be marariŋ niŋ bantala bankoolu la kuwo la, miŋ keta Momodou Tangara ti, a niŋ a ye kacaa jamaa soto. I ko saayiŋ teŋ duŋ ye a yitandi ko a futata President Adama Barrow fanaŋ na le, a niŋ a ye kacaa soto. Tuma la miŋ na ate Fatou Bensouda, Donald Trump la mansayaa koto duŋ, a ye koleyaa kuu jamaa soto, tuma la miŋ na i ye toŋolu laa a la kuwo kaŋ. I ko wo ye a tinna duŋ, tuma la miŋ na a pareeta anduŋ ye a yitandi ko, a ko ate duŋ saayiŋ teŋ duŋ a la dookuwo banta wo teemanto le. Wo le ye a tinna a futata naŋ ka naa Gambia bankoo kaŋ jaŋ puru ka President Adama Barrow a niŋ a la dookuulaalu puru ka i tentu baake ka i jayi. Tuma la miŋ na wo waatoo miŋ ye a loŋ ne ko ate duŋ be nuŋ koleyaa kuwo la ate wo tubaabuduu saatee kono. I ko President Adama Barrow duŋ a loota a fee baake ka a je ko a ka a sebo wo koleyaa kuwo ɲiŋ kono. I ko ate duŋ a ko a maŋ taa feŋ fo la noo Gambia diŋolu ye. A ko kaatuŋ ko biriŋ wo keta nuŋ, a ko Gambia diŋolu duŋ loota a fee le, surtout President Adama Barrow. A ko anduŋ wo duŋ President Adama Barrow maŋ a ke Gambia dammaa ye, bari fanaŋ niŋ i ye a jiibee a ye Gambia too samba le fo ate duniyaa bee kono. A ko woto President Adama Barrow duŋ ye kuu kendoo le ke woto. Ate Fatou Bensouda a ye a yitandi ko a be Gambia diŋolu tentu la baake ka i jayi. Tuma la miŋ na ate duŋ ye sanji 9 a ye wo le ke a la wo dookuu dinkiraa to miŋ keta ate ICC ti. A ko saayiŋ teŋ duŋ a la dookuwo duŋ banta le, wo le ye a tinna a futata naŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, puru ka President Adama Barrow duŋ niŋ a la mansakundaa bee tentu ka i jayi, i ye loo miŋ ke a ye a la wo koleyaa waatoo ɲiŋ kono, ate tubaabuduu saatee kono. Biriŋ m bota woto, m baadiŋolu, Umar Ba Standard Newspaper la kibaar, a ko wo le duŋ fanaŋ ye Gambia mansakundaa kumandi puru i si finti, i ye naa i ye kuwolu seneyandi miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ doolaari kodoo la miŋ taata fo 200,000, niŋ i ye wo faliŋ Gambia kodoo la a bi taa la dalasi miliyoŋ 10, i ko i miŋ talaa dookuulaalu teema minnu be Ministry of Justice. N hakkiloo be a kaŋ nuŋ, miŋ be marariŋ nuŋ tiliŋo la kuwolu jiibee la Gambia bankoo kaŋ jaŋ, i ka a fo a ye ko Ba Tambadou, miŋ seyita a noo to, miŋ mu Dawda Jallow ti, aniŋ former Solicitor General miŋ mu Chorna Marena ti, miŋ selita wo noo to, wo le mu Ousainou Thomas. Ɲiŋ moolu ko i dunta nuŋ diyaamu baa kono nuŋ kabiriŋ i ye ɲiŋ kodoo fintindi ko i lafita puru ka ɲiŋ kodoo ɲiŋ duŋ faŋo talaa itolu le teema, kabiriŋ i loota puru ka a je ko i ye keloo ke Rohingya misilimoolu ye minnu ye a loŋ ko i be Myanmar. Bari ko diyaamoo ɲiŋ kabiriŋ a semboo warata, Gambia mansakundaa duŋ fanaŋ na kumalaa naata kumoo bondi, ka a yitandi duŋ faŋ ko de ɲiŋ kodoo miŋ ye a loŋ ko i ye a dii ɲiŋ moolu la, i ko i ye a dii ɲiŋ siloolu la tuma la miŋ na itolu loota puru ka wo keloo ɲiŋ duŋ faŋo ke. Bari Almaami Fandintaalu miŋ ye a loŋ ko lawyer le duŋ faŋo mu a ti, anduŋ a be United Democratic Party, ate le mu i la kumalaa ti, wo duŋ ye miŋ yitandi wo le mu ko, ɲinnu ye ɲiŋ kumakaŋo miŋ fo teŋ, wo le mu Gambia mansakundaa la ɲiŋ kumoo ɲiŋ, a ko a maŋ ke kuma ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta daŋ na wo le la. A ko ate la karoo la de, wo mu kuma le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ seneyaa, wo kamma la duŋ faŋo a be i kumandi la, puru i ye naa i ye kumoolu duŋ faŋo seneyandi baake ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo to. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee m bota COVID-19 ne kono, woto ka ɲiŋ ɲoŋ kodi siifaa ɲiŋ duŋ faŋo ɲika, puru ka a dii moo dantaŋolu la ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. A ko wo jarita le puru a ye seneyaa de, ka ate duŋ faŋo a yitandi ɲaamiŋ. A ko duŋ fanaŋ niŋ a ye a tara i ko i ye kambeŋo le duŋ faŋo siiɲaa i niŋ ɲinnu teema, woto kambeŋo ɲiŋ duŋ fanaŋ ɲanta seneyaa la moolu ma le, moolu ye a loŋ i ye muŋ loo dulaa le taa. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee itolu la ɲiŋ kiititee bundaa ɲiŋ, walla i be dookuwo la ɲiŋ bundaa miŋ duŋ faŋo to, a ko mu bankoo bee la dookuu bundaa le ti. A maŋ ke ko fayi bundaa le miŋ mu private law firm ti. A ko woto duŋ niŋ a ye a tara itolu be kuu wo kuu ke la, a ka munta ko i be a ke kaŋ bankoo le tooyaa la. Woto niŋ a ye a tara i ye kambeŋo duŋ fanaŋ siiɲaa, i ɲanta wo duŋ fanaŋ seneyandi la moolu duŋ faŋo ma le, ko ate ye a yitandi ɲaamiŋ. A ko a ye a moyi government la kumalaa, a ko OIC, wolu ye special account le londi, wo le mu i ye kontoo doolu londi miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dundi puru ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo dépense. A ko a be OIC jumaalu la, miŋ be Gambia jaŋ baŋ, walla miŋ ye a loŋ ko wo le be duniyaa kono kono taariŋ, a ko a jarita le puru moolu duŋ faŋo ye wo loŋ. A ko niŋ a ko wolu le ye wo duŋ dundi, Bangladesh ye dalasi 500,000, dollar kodoo 500,000 miŋ ye a loŋ ko i ye wo le duŋ fanaŋ dépense ɲiŋ kuwo ɲiŋ kunto. A ko wo duŋ faŋo be laariŋ fannaa jumaa le to, kaatu ɲiŋ taalu ye a yitandi ɲaamiŋ. Wo kamma la duŋ faŋo a ye ɲiŋ yitandi duŋ ko de, suuloo niŋ kummaa bi jee le puru Gambiya mansakundaa ye naa ye ɲiŋ kuwo seneyandi moolu ma baŋ. Ɲiŋ kodoo ɲiŋ duŋ faŋo sotota noo ɲaadii le, aniŋ muŋ ne ye a tinna i be a taa la puru ka a dii ate ɲiŋ moolu la, bayiri a ko government la kumalaa ye miŋ fo, wo mu kuma le ti miŋ ye a loŋ ko de, ate duŋ faŋo te wo taa noo la. Pa Samba Jawo miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ka hadamadiŋolu la ɲantoo kuwo le ke le, ate ko kabiriŋ a ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ moyi, miŋ ye ate duŋ faŋo jaakali jee wo le mu, kuwo ɲiŋ maŋ seneyaa moolu ma, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. A ko a meeta wo ɲininkaaroo ɲiŋ duŋ faŋo ke la le, ɲiŋ, muŋ ne be laariŋ a kunnatoo la ɲiŋ duŋ faŋo. A ko mansakundaa hani bii, i ɲanta dinka la kuwo ɲiŋ kono le puru ka a seneyandi moolu ma ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. Biriŋ bota wo to, m baadiŋolu, Amadou Jarama ye a safee Standard Newspaper kibaari kayitoo bala, a ko magistrateoo Thomas, miŋ be Brusubi Court, kunuŋ wo le duŋ fanaŋ ye kiitiyo doo teyi, miŋ ye a loŋ ko Yusufa Jabaŋ be wo le kono. I ko i ye a la kiitiyo teyi ɲaamiŋ, wo le mu ko a ɲanta dalasi 70,000, a be wo le joo la, niŋ a maŋ wo joo a be kari 14, a be wo duŋ fanaŋ ke la buŋ jawoo kono. Wo koolaa duŋ fanaŋ dalasi 2,500, i ko a be wo dii la mototiyo ɲiŋ duŋ faŋo la, bari i maŋ a fo jumaa le mu mototiyo ɲiŋ duŋ faŋo ti. Ate ɲiŋ Jabaŋ, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, poliisoolu ye a arrest kabiriŋ a be UDP la motoo borondi kaŋ, i ko anduŋ wo motoo ɲiŋ duŋ faŋo kono, i ye ɲaamoo doo duŋ fanaŋ je jee le. Gambia Police Force ɲiŋ sibiti tambilaa, i ye a safee i la ɲiŋ ɲaadaa bukoo ɲiŋ duŋ faŋo bala, ko i la moolu kabiriŋ i bi taa kaŋ muruŋ muruŋo la, i naata ka motoo doo muta miŋ ye a loŋ ko Yusufa Jabaŋ ne be a borondi kaŋ, anduŋ i ye motoo ɲiŋ samba Bundung Police Stationoo duŋ faŋo to. I ko UDP, i ko ate ɲiŋ miŋ be ɲiŋ motoo borondi kaŋ, a maŋ soŋ puru ka loo, kabiriŋ poliisoolu duŋ faŋo ko a ye loo. I ko ate duŋ fanaŋ ɲanta naata ka a kata puru ka kana, bari poliisoolu fanaŋ ye a kata, i ye a muta ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. I ko biriŋ i ye a muta, i ye a je ko duŋ fanaŋ, a be motoo ɲiŋ borondi kaŋ, a ye a tara lansiinoo duŋ faŋo te a bulu. Wo le ye a tinna i ko ɲinnu mu tuumiri le ti, minnu ye a loŋ ko i ye wolu le duŋ faŋo landi a kunnatoo la. Bari kiitiyo ɲiŋ duŋ faŋo kabiriŋ i be a ke kaŋ nuŋ kunuŋ, i ko wo drogue kuwo ɲiŋ, i maŋ wo fo kiiti buŋo ɲiŋ kono de. I ye miŋ dambaa fo jee wo le mu, a be motoo borondi kaŋ niŋ ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa, aniŋ duŋ fanaŋ a maŋ lansiinoo soto, kabiriŋ a be motoo ɲiŋ duŋ faŋo borondi kaŋ, ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. Bari drogue kuwo ɲiŋ miŋ mu taayi kuwo ti, i ko i maŋ wo fo kiiti buŋo ɲiŋ kono. Bari Yusufa Jabaŋ, a ko a sonta ɲiŋ tuumiroolu la minnu ye a loŋ ko i ye wolu le deŋ a kaŋo daa jee. Ate ɲiŋ poliisoolu la Sergeant Lamin Dabo, a ye kuwolu duŋ faŋo bee saata, a taata nuŋ ɲaamiŋ, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaamiŋ. I ko a ye tuumiroolu duŋ fanaŋ yitandi, i ye miŋ laa ate ɲiŋ Yusufa kaŋ, bari i ko i naata ka kiitiyo ɲiŋ duŋ faŋo teyi, ko ate ɲanta ɲiŋ kodoolu le duŋ faŋo joo la. Bari Yusufa Jabaŋ, ate fanaŋ ye daaniroo ɲini kiiti buŋo ɲiŋ bulu ko i se balafaa samba a la kuwo ɲiŋ faŋo kono, bayiri ɲiŋ ne mu siiɲaa foloo ti, ate duŋ fanaŋ ye ɲiŋ ɲoŋ kuu siifaalu ke. Wo kamma la duŋ fanaŋ kiiti buŋo ɲiŋ naata ka balafaa laa a la karoo la, ko bundaa foloo dalasi 1,500, bundaa fulanjaŋo 500, bundaa sabanjaŋo dalasi 3,000, a be wo le duŋ fanaŋ joo la, ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. Niŋ ko mu saayiŋ teŋ, i ye a la kiitiyo ɲiŋ duŋ faŋo teyi le. Biriŋ bota wo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ poliisoolu la, ko i ye fondinkee doolu le muta Mandina Ring Lower Basic School. Bakary Mankajang ye wo kibaaroo ɲiŋ soto le. M baadiŋolu, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ nuŋ, koomanto ŋa a fo ali ye jaŋ ne ko, Mandinari karambuŋo to, a ye ko fo Mandinari saatee fondinkewolu ka taa wo karambuŋo to le. I ka maaɲaa doo ki jee meŋ ka saabu faŋ, a fo ticcaalu niŋ wo karambuŋo to dindiŋolu buka i la karaŋo ke noo a ɲaama de. A ye a tandi le de, i ko i ye moo fula muta wo karambuŋo to le de, ɲiŋ wo sibiti tambilaa la. I ko kabiriŋ tumoo miŋ na i ye i dandaraa le faŋ, ko i si wo karambuŋo bula, i maŋ naa soŋ. I ko i ye ɲiŋ moo fuloo meŋ muta teŋ, i ko i ye ɲaamoo kiloo 2 muta i bulu le de, wo tumoo la fanaŋ. Poliisoolu naata naa tandi le ko, biriŋ i ye wo moolu muta, i ko i ye i samba nuŋ Mandinari police stationo le to, ka i muta jee. Tumoo meŋ na diyaamulaa be tenteŋ na de, a ko teneŋ luŋ na fanaŋ meŋ keta April karoo tili 19 ti, i ko i ye moo doolu fanalu muta jee le, muta wo saatewo to le, a ko wolu ye trespass le ke, aniŋ kumu i ye kuu le ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa. Diyaamulaa be tenteŋ na faŋ, a ko i ye ɲiŋ kibaaroo futandi i ma, kabiriŋ tumoo muŋ na faŋ, ko i ye a tandi le de, aniŋ fondinkewolu mennu be wo saatewo to, wo lookuŋ tambila a la, i taata wo karambuŋ to le, ka wo nendiroo futandi wo ticcaalu ma, a bari i naata naa ka wo ticcaalu dandaŋ le faŋ, ɲaatonkoolu mennu bi jee, ka wo ticcaalu sii ɲaa kaasi la. Kabiriŋ wo bota a la faŋ, ticcaalu fanaalu naata naa ka kumakaŋo taa, ka a futandi Mandinary Police Stationoo ma. Wo le naata saabu faŋ, Mandinary Police Station moolu, aniŋ Gambia Police Force, i ye sinfaadaalu taa, ka a je ka ɲiŋ moolu bee muta i la koridaalu to, kabiriŋ tumoo miŋ na i bota wo karambuŋ to ka see i la koridaa to de. Kumalaa be a tandi la ko ɲiŋ tembe na, a ko kayiroo niŋ tenkuŋo be sabatiriŋ wo karambuŋ to le. A ko kaatuŋ kabiriŋ tumoo miŋ na i ye fondinkewolu muta, saayiŋ de, ɲiŋ kuu mu fondinkewolu mennu be wo saatewo to, i ye a bula le ka taa wo dulaa to. Kibaari safeelaa ye a tandi de, a ko ɲiŋ temboo la i maŋ a loŋ foloo de, fo i ye beeloolu, fo i be a deŋ na ɲiŋ moolu la le, walla fo i be tenteŋ na le ka tara poliisoolu bulu ka i maakoyi kisikisiroo la. Kaatu i ye a kata le ka poliisoolu la diyaamulaa muŋ mu Superintendent Lamin Njie ti. I ko i ye a kata le ka futa a ma, a bari i maŋ a soto noo nuŋ, i be a fo la wo tembeŋ na. Wo le tooɲaa, mbaadiŋolu, saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, wo le mu, n se ɲiŋ kibaaroo doo jiibee ali ye, miŋ ye a loŋ ko, wo le be dendiŋ ŋa miŋ bondi Voice Newspaper, i ko kafoo doo le, wolu le ye kumandiroo ke, puru ɲiŋ moolu la faa la siloo kaŋ, puru a se daŋ noo ɲaamiŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Ramatulaay Jawo ye wo kibaaroo ɲiŋ soto ali ye. Voice la Adama Makasuba wo le safee, ye a tandi ko kafoo le be looriŋ Gambia bankoo ɲaa, miŋ ye a loŋ ko i ka i kumandi Save Life Gambia la, ɲinnu duŋ ka loo le puru ka a je ka hadamadiŋolu niyo tanka Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I ko wolu le duŋ ye kumandiroo ke ka a je ko mansakundaa si sinfaadaa bambandiŋolu taa ka a je ko ate ɲiŋ accident miŋ ye a loŋ ko wolu le ka tara keriŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ puru a se talaa baake. I ko kaatuŋ ko niŋ i ye a jiibee ate wo Brufut aniŋ Kartong highway, wo le mu sila baa miŋ ka bo Brufut ka taa Kartong siloo kaŋ. I ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ mu sila le ti miŋ ye a loŋ ne ko accidentoo waati wo waati a ka tara ka ke jee le, anduŋ fanaŋ, niŋ ka a tara accidentoo keta ɲiŋ teemanto jamaa jamaa duŋ moolu le niyo ka tu ate ɲiŋ accidentoo ɲiŋ koto. I ko wo to mansakundaa duŋ ɲanta ka sinfaadaa bambandiŋolu taa le ka a je ko ka accidentoo talaa Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I ko niŋ i ye a jiibee West Coast tundoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ, ɲiŋ mu tundi le ti miŋ ye a loŋ ne ko accidentoo waati wo waati a ka tara ka ke le ɲiŋ tundoo kaŋ. I ko wo le ye a tinna duŋ itolu fanaŋ ye a je le, ko i la suula feŋo, ko i la suula kuwo loŋ, kaatuŋ ko itolu la kafoo, i be looriŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ ne ka a je ko ka hadamadiŋolu niyo tanka Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I ko wo to mansakundaa duŋ ɲanta ka feeroolu landi le, ka a je ko ɲiŋ accidentoolu duŋ se talaa. I ko niŋ ka a tara siloolu le ɲanta ka lafaa, wo to mansakundaa ɲanta ka ɲiŋ dookuwo taa le ka a je ko ka siloolu lafaa. Walla niŋ ka a tara feere doo le fanaŋ be i buloo kono i ɲanta ka miŋ taa, ka a je ko accidentoolu duŋ se talaa noo ɲaamiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I ko kaatuŋ ko niŋ i ye a jiibee moolu duŋ ka a miira accidentoolu duŋ be ate ɲiŋ Greater Banjul wo le mu ɲiŋ Kombo tundoo kaŋ dammaa le. I ko bari Gambia tonkoŋ naanoo bee to duŋ, accidentoolu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka tara a ke la le luŋ wo luŋ. Anduŋ niŋ ka a tara accidentoo duŋ keta waati wo waati moolu le duŋ niyo ka tara tuuri ɲiŋ accidentoo to. Wo to ɲiŋ kafoo duŋ miŋ keta Save Life Gambia ti, i be Save Life Gambia Works, wolu le duŋ fanaŋ be Gambia mansakundaa kumandi la puru i si sinfaadaa bambandiŋolu taa ka a je ko accidentoo duŋ se talaa noo ɲaamiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Wo leŋ tooɲaa ti, biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, saayiŋ m be ɲaatiliŋ na miŋ na, wo le mu kankuraaloo ti miŋ ye a loŋ ko a be m bulu jaŋ. I ko Alhaji Abdoulaye Kamara miŋ be Banjul, Aissatou Kamara Tanje, Jibril Marong Farafenni, Aramata Marong Farafenni, Lamin Diba Farafenni, Kadi Marong Busumbala, Imam Esa Marong Busumbala, Musa S Diba Busumbala. Wolu le be a yitandi la jamaa moolu duŋ faŋo bee la, ko i ka Alkuraan karaŋo miŋ duŋ faŋo ke, doolu Bama, doolu Mama, doolu Mumu, i ka a fo miŋ ye ko Ala la Bakutu Diba, i ko niŋ Ala kiitita a la aramisa luŋo, April karoo tili 22, 2021 ne mu i be a ke la. I ko i be a ke la Esa Marong na koridaa to miŋ be Busumbala. Wo kamma la duŋ faŋo ye ali bee kumandi moo wo moo be daa wo daa, puru ali bee se maabee noo jee ɲaameŋ duŋ faŋo. Ɲiŋ ne be ke la siiɲaa 4 jaŋo ti, i ko i be a ke la ate ɲiŋ alifaa ɲiŋ duŋ faŋo ye. Wo kamma la i be a buuɲaa niŋ a wurumoo sindi la, taa la Alhaji Bakari Mansa Kunda miŋ be Banjul, Sirifo Marong miŋ be Bajingar, Sirifo Marong miŋ be Bajingar Enterprise, Ibrahima Marong Farafenni, Wahabu Marong Jambanjeli, Janke Marong Bursurandiŋ, Imam Mohamed Lamin Marong Busumbala, Imam Aliou Gueye Busumbala, Keba Bala, Landing Tamba Busumbala, Imam Mohamed Lamin Touré Busumbala, Imam Kemo Jawara Busumbala, Imam Jawane Busumbala, Imam Malamin Kasama Busumbala, Imam Ibrahima Jafane Busumbala, Imam Sekuba Jaju Busumbala, Sob Alkalo Yaya Samura miŋ be Busumbala, i ko i be a sindi la ali bee la. Niŋ i be kuma doo soto la, Imam Esa Marong kumandi ɲiŋ nomba la miŋ mu 7315129, 7315129, walla 9987699, 9987699. 344 0020, 344 0020. M baadiŋolu, atolu miŋ ye a loŋ ko ali ka suula, ali kuŋolu le ka ali dimi, walla kono dimoo, bala dimoo, coki dimoo, ɲaa dimoo, aniŋ fanaŋ niŋ i mu musoo ti, diŋ koo koleyaata i ma, i maŋ diŋo soto noo, niŋ a ye a tara kee le duŋ fanaŋ mu i ti, i maŋ bambaŋ futuwo la, i ye ɲiŋ booroolu duŋ fanaŋ bee soto le. Niŋ a ye a tara duŋ fanaŋ tootoo bambaloo, i ka wo le ke, i ka wo duŋ fanaŋ soto. Niŋ a tara ɲaaminiŋo le duŋ fanaŋ ka i batandi, walla yele siyaa kuuraŋo le duŋ fanaŋ be i la, aniŋ diabetes, niŋ i futata ɲinnu duŋ faŋo la, i be i maakoyi la. M baadiŋolu, niŋ a ye a tara ɲinnu bee keta i koleyaa kuwo ti, niŋ i futata Kural Ain, i be i maakoyi la ka ɲiŋ booroo kendemaa duŋ fanaŋ ɲiŋ ka, ka a dii i la. Walla ali si ɲiŋ nomba komandi noo miŋ mu 7184446, 7184446, 7184446. M baadiŋolu, ŋa ali tentu ka ali jayi ali la lamoyi kuu ɲimmaa la, ali niŋ ali baadiŋ loŋ nuŋ Yusufa Dabo, aniŋ Ramatulayi Jawo, Bakari Mankajaŋ, miŋ muta kuu masiŋo to, wo le mu Ismaila Funti. So niŋ Ala kiitiita a la, m be n na chairman doo fanaŋ komandi la miŋ ye a loŋ ko de, n niŋ wolu duŋ fanaŋ be kacaa soto la jaŋ. Chairmanolu minnu ye a loŋ ko i bee be ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, n niŋ i bee be kacaa soto la n na programoolu to jaŋ. Wo to m baadiŋolu, sooma fanaŋ, ali si bula n noo kaŋ, waati kiliŋo la ka bo talaŋ 3 ka taa talaŋ 4 kaŋ. Ismaila Fun wo le muta kuu masiŋo to. Ali maŋ tanka la kataa niŋ kataatolu la. M be sunkaroo miŋ kono, Alamaa Ala wo Maarii, Ala ye n na baraajoo, n na batoo bee muta n ɲe. Ala si n dundi arijanoo kono, a si n na junuboolu kafari, a si n tanka kataa niŋ kataatolu la. Ali abaraka baake. Wasalaam.